uas ntawm no na. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Uas nyob rau hnub no na, yuav muaj ib qho kev ua si coj los tso. Yog leej twg ho nyiam na yom, ho nyiam no ces ntaus lub npe yog lub uas nyob rau saum kuv phaj duab saum na, Tub Laj Leeb. Nyob rau lub sij hawm no kuj uas muab update tag ces kuv cia li, cov qhav ntawd cia li muab txiav nqis los poob qis lawm. Nyob rau lub sij hawm tam sim no mas kuv yuav muab tus no sim kom txhua nws cov thaj uas yog cov ntawm no na. Kuv yuav muab sim kom txhua nrho seb uas thaj twg yog thaj muaj zog dua. Kuv yeej sim txhua txhua los mus lawm, thaj no yog thaj kawg kiag uas kuv yuav sim nyob rau tom ntej no, uas yog saum ho tus pog no kuj yog ib tug pog uas tu muaj zog kawg li thiab, tab sis mas kuv muab cov uas xws li hais tias lawv tua deb deb no na yom, niag pog plaub hau daj los mus rau niag pog plaub hau liab los mus rau tus no, los mus rau niag pog uas Kelly uas yog uas tus pog plaub hau dawb. Cov no mas nyias kuj muaj nyias ib cuv uas yog cuv zoo. Yog hais tias koj xub tua kuv lawm ces kuv yog uas tus swb, kuv xub tua koj lawm ces koj yog tus swb xwb na. Tus uas kuv tab tom siv ntawm no mas nws yog hais tias nws yog tus nkaum es yus yog tus mus lawm ces yus yeej swb nws ntau xwb. Ho tus uas pog plaub hau liab uas tua rab phom uas puag ta kuv tau hais rau peb ntawd los kuj tib yam nkaus thiab na. Vim rau qhov tias tus pog ntawd mas nws tua ib teg xwb mas yus siav nqig txog nrab kiag lawm ne. Tam sim no peb cov uas sij hawm kuj yog nce nto kiag tam sim no lawm thiab, uas peb cov neeg yog tshuav ib tug xws li yog tus chij dawb dawb nyob tom no, ua cas ob tug chij dawb no yuav tsis muaj xa nyab tsis muaj zog li ho. Lawv tus twb nto lawm ntshe hmo no peb swb pob. Nyob rau zaum no na kuv tua no, zaum no yog zaum uas tsis muaj phooj ywg li na. Siv thaj uas yog lub uas muaj rab ntaj dub dub no ua ntej na. Rab ntaj dub dub no kuj yog uas rab uas ntaj uas nws muaj zog na, nws yog yus siv rab no ces nws muaj zog thiab yus tua yus cov ntshav nce zoo. Koj tseem xav los tua kuv thiab los cas ne? Tus uas pog uas, nws yog tus uas pog fais pas tas uas peb sawv daws pom nws thiab kuv sib tawm tsam ntawd na. Tus pog ntawm koj mas txawm tua nees nkaum peb caug lwm los yeej tua tsis yeej yus na. Txawm hais tias nws nkaum tos yus xwb los nws yeej tua tsis yeej yus. Rau qhov tias nws tua qeeb heev, nws cov thaj yeej muaj zog kawg nkaus li na, tab sis nws qeeb heev lawm. Tam sim no, cov zoo li peb cov ua luaj los tsis yog, peb cov keej kawg sav. Tam sim no mas nws zoo no yus yuav tau uas tua kom laib tus no. Tus ntawm no mas nws kuj yog ib tug uas pab txhawm rau qhov kom uas yus uas txoj sia los puas yog yus kab ntsuab ntsuab ntawd rov qab puv, thiab uas kab uas xiav xiav ntawd rov qab puv tuaj mus na. Cas tsis los tom ntej no li lauj. Cov uas tab tom tua no mas yog tua kom yus tus lej uas yog nyob rau ntawm uas kab ntsuab ntsuab ntawd na. Mas tus lej ntawd yog yus li xub nce siab dua lawv lawm mas lawv yuav tua uas tsis yeej yus lawm, rau qhov tias yus nce siab ces yus cov thaj no los nws tawm tau sai, thiab tsis tas li ntawd uas yus tua muaj zog na, yus ntaus lawv los mus rau yus cuam mus li no nkaug lawv xwb ces muaj zog heev li. Kab uas qhov uas nws tawm ua sab tes liab liab hauv no kuj yog qhov uas nws pab yus txhawm li hais tias yus tua cov no na yom, tua cov no kom yus tus lej saum nws nce zoo. Ho dhau ntawd lawm kuj pab uas tau yus tua cov uas tub rog uas yog nyob rau lawv tog ntawd na. Nws kuj yog pab tau li ntawd xwb. Ho yuav kom yus tua tus yeeb ncuab uas yog cov tib neeg ntawd ces yus tua, nws tua tsis tau lawv lawm. Tab sis mas nyob rau zaum no kuv siv sab tes no rau peb sawv daws tau saib seb uas nws pab tau yus ntau dua thiab nrawm dua los yog uas yus siv uas ib pliag kuv mam li muab ib thaj coj los sim tso rau peb saib na. Rov qab tua zaum no tas tso, kuv mam li tua zaum tom ntej no kuv mam li muab cov thaj ntawd coj los tso rau peb saib seb ho zoo cas. Ib zaug siv thaj tshiab seb thaj twg yog thaj tau hauj lwm dua. Niag pog fais no mas tuag li cuam kiag. Tus no mas txawm hais tias lawv khiav mus twb yuav txog puag tim lawv lub uas pob loj los nws cuam uas thaj thib peb na. Thaj thib peb mas nws cuam li deb heev. Nws cuam tuaj yeem uas dhau plaws puag tim uas yus lub pob mas xiav xiav tim no dhau plaws ti nkaus puag tim lawv lub pob mas yog lub pob liab liab puag tim ub tim os. Tus ntawm no thaj thib ib yog thaj uas yus yaj thiab yus nkaug kom nrawm, ho thaj thib ob mas nws yog thaj nkaug lawv ntsia rau tim tej pob zeb tim no ces lawv txhav. Thaj thib peb ces kuj yog thaj uas nkaug xab phob deb deb yus cuam nws mus tau deb. Tus no ces yog los tua kuv ces tuag xwb tus no. Tseem yog nws tua thiab xwb tseem tsis yog kuv tua thiab. Nyob rau zaum no kuj yog uas ncaj cov tsis keej kiag los yog. Tej zaum tsis muaj phooj ywg li no yog ncaj cov keej keej los yog ncaj cov lawv muaj phooj muaj ywg na. Yus tua lawv mas yeej tsis yeej li os, rau qhov tias lawv muaj phooj ywg ces lawv yeej khwv lib ua ke los yog khwv uas tua ua ke lawm ces lawv sib nkag siab lawm na. Tag nrho mas nyob rau game no yog yus uas nkag kiag mus rau hauv game hauv no lawm na, yus nkag kiag tawm tsam lawm, tseem ceeb tshaj plaws yog yus tsis txhob uas vam hais tias yus yuav tau thib ib li ntawd, ua li ntawd yus tua yus tsis tshua muaj yeej. Tseem ceeb ces yog kev sib pab, yog hais tias yus li phooj ywg los pos yus cov neeg raug uas lawv tua nyob rau ib qho qhov twg lawm, yog yus tseem uas nyob rau ze thaj tsam ntawd, yus yuav tau pab kom nws dim. Yog yus tsis pab ces txog lub sij hawm uas lawv tua yus tuag ib ob tug phooj ywg lawm ces nws yuav siv sij hawm ntev mam li rov qab ua, nws mam li rov qab tuaj nrog yus tua tau. Ces yog li no ces lawv twb ua coob leej, yus tiv thaiv ib kab los lawv twb tuaj rau ib kab lawm, ces yog li ntawd yus yuav ua tawm tsam tsis yeej lawv na. Mas kev tua los puas yog kev nkag tawm tsam li no mas yuav tsum yog kev xa mab khis uas lawv hais tias kev sib koom tes na yom, sib koom tes koom siab koom ntsws na, sib hlub sib pab tiag tiag mas thiaj li muaj yeej. Tseem ceeb lawm yog yus tsis muaj phooj ywg ces yus tua tas li ho pheej tsis tshua yeej mas vim yog txoj kev tsis muaj ua kev sib koom tes ua nkaus xwb na. Nyob rau zaum no lawv cov kuj yog keej tsis npaum peb cov. Txog thaum uas yus kab xiav xiav hauv nws nqig tag nrho li no lawm ces yus yuav tsum rov qab tau mus puag tim yus qhov chaw li no, kom nws nce tso yus mam li rov qab ua tuaj mus dua, vim rau qhov tias yus kab hauv no yog tias nws nqig tag nrho lawm na yom, mas koj cov thaj no mas nws yuav tsis muaj lawm. Ces yuav siv a xais kiag qhov koj txawb lawm xwb, ces yog li ntawd koj txawb xwb ces nws yuav ua nkaug lawv los nkaug tsis ceev lawm. Thaj no na yog thaj puag ta kuv hais tias nkaug lawv deb deb no na. Yog txog thaum yus nkaug lawv tsis ceev thiab yus nkaug tsis muaj zog, yus nkaug tsis laib kom lawv txhav nyob twj ywm rau yus nkaug lawm ces yus khiav los khiav qeeb dhau qhov ntawd los yus nkaug lawv tsis txhav na yom, ho yus nkaug los tsis tau ceev tsis tau nrawm lawm ces yuav ua rau yus swb lawv. Yeej kiag seb. Nyob rau zaum no kuj yeej kiag tab sis uas kuj tsis paub hais tias hnub qub mas yeej kawg nce tab sis mas yuav tau thib yog thib dab tsi na yom. Mas qhov thib ib thib ob thib peb thib plaub ntawd xwb mas tsis tseem ceeb li cas los tsuas kom yus cov hnub qub uas nws nce no, nce ib lub ntxiv. Yog zoo li no no mas qhov ntawm no mas yog zeeg ib na. Kuv yog tus zeeg ib tua tau xya tus tsis tau tuag li, pab cov phooj ywg tua tau peb tug, ces kuj yog tau tus zeeg ib. Kev ua si li no yog hais tias leej twg ho nyiam thiab no yom, nyiam thiab no los ntaus kuv lub npe kuv rau rau qhov kev ua si los yog game no, yog kuv rau Tub Loj Leeb no na. Yog li ntawd mam li sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg sawv daws, mam li nyob nej sawv daws na, ua tsaug ntau ntau.